In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side.こんにちは、ようこそフロムソフトウェアへ。私はフロムソフトウェアの中島です。今日はスタジオの方のご案内をしますんで、設立して25年になります。全社ではですね、200名ぐらいの従業員がいるんですけど、やはり開発セクションが 80% ぐらいを占めてます。彼がですね、デザインチームのリーダーで佐竹です。デザインセクションっていう部署はですね、ゲームの底の底のですね、もうベースになっているその世界観。フロムソフトウェアの鍋島と申します。アーマードコアのプロデューサーを担当しています。よろしくお願いします。彼がCG セクションのボスでムロと言います。はい。今こちらではAC5 のモデル制作をしております。
キャプチャーモーションキャプチャーのスタジオの方をちょっと五野さんの方にね、じゃあ案内してもらいましょう。はい。カメラが今18台ですね。アクションの激しいキャプチャーですとモーションアクターっていう専門の役者さんを呼ぶんですけれども、簡単な例えば歩兵が歩いているとかそういう簡単なアクションであれば社内のスタッフゲームをプレイしている人たちに一番やっぱり感じてほしいのは達成感というところではあるんですけど、僕は仕事をしていてですね、一つのものを作るまでにはですね、それぞれの人の思いがあって、それが集結していって一つのものにつながるというふうに思ってるんで、みんな自分一人ではやっぱりものっていうのは作れないというふうに思ってますんで、みんなと協力して最終的にものが仕上がった時に一番達成感が味わえるというふうに思ってますし。なるほど。なんかちょっと変わったもの出てきましたけど、これデーモンズソウルのですね奴隷兵で一番弱いキャラクターだけでなんかプレーをした、オリジナルのなんか世界に多分1本しかない動画だと思うんですけど、こんなものちょっと見てこんなものがありました。はい、デーモンズソウルなんですけど、そんなに正直ヒットするというふうには思ってなくてですね、我々とするとすごく、時間もですね、パワーもかけて作ったタイトルだったんで、かなり自信も持ってたんですけど、本当に正直こんな結果が出るというには、そこまで本当にヒットするというには思ってなかったというのが正直な気持ちです。次のダークソウルに向かってですね、どういうふうに考えているかというと、そういう中で得たですねユーザーからのいろんな反応であったりとか、意見であったりというところをですね、今回の作品においてはですね、非常に生かした形でですね作っていくことができると。ここがサウンドセクションになります。はい。今この方が江藤さん、もじゃもじゃとした感じですね。はい。フロムソフトウェアはですね、考え方として、時流に、流されずにですね、我々が作りたいものって、もちろん自分たちで価値のあるものっていうものを生み出していきたいというのが、会社の企業理念であるんで、何かが、ヒットしてるからこういうものを作ろうではなくて、我々が作りたいものでやっぱり価値のあるものっていうものを、一番重要視して、これからも作っていきたいと。日本ならではというんですが狭いサウンドブースです。日本最小のブースですよね。非常に楽しんで、楽しんでというとちょっと語弊がありますけど、苦しんだりとかいろいろ楽しんだりとか全て含めてですね、僕とすればこの会社でやることに対して非常に喜び感じてますし、誇りに感じてます。ダークソウルのディレクターを務めているのはデモンソウルのディレクターでもあった宮崎さんという方がいらっしゃるんですが、彼はですね、世界観、このダークソウルというゲームの世界観も作られてますし、ディレクションもされてますから、あの人がダークソウルみたいなもんではあるんですけど、それゆえにですね、あの人の作り方でもあるんでしょうけど、非常にこだわりが、強いです。Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. そして、今回このダークソウルという世界が、ファンタジー色の強いものになっているという理由も、彼が子どもの頃に一番最初に感銘を受けたゲームブックであるソーサリーっていうのがやっぱ、非常に強い影響を受けているというふうに彼も言っているんですけれども、子どもの頃からファンタジーに長く触れてきた、そして彼が作りたいと言っ
ずっと思っているものを表現したり、実践するというところにはこのファンタジーだったり今のこのダークソウルというゲームのシステムっていうのが一番マッチしていた、からこそこう出来上がったというような形であって、ストーリーとしての、コンセプトの部分は、このシームレスな世界観を作るためでのコンセプトという意味では3つほどあるので、そちらの部分をお話しすると、1つ目が、王と騎士のハイファンタジー、それをテーマにしてフィールドを作っています。そして2つ目が、死と闇、そういった部分で作っている部分と、そして3つ目が、煉獄と炎、この3つのテーマに沿った形で、各フィールド、を、制作させていただいています。3つのそのテーマですね、3つのテーマに沿った形のフィールドになっていますし、そういったところを探索していくことで、そのテーマに沿った敵のキャラクターであったり、仕掛けというようなものが、登場することになります。その探索感の部分はやはりそのシームレスにこう広がっている世界の中で新しい、行き先を発見したり、見える場所は、今回このゲームはどこにでも行けるというふうな仕様にしていたり、ダークソウルの、音響の部分に関してですけれども、サウンドという意味で、2つに分けられると思うんですが、SE 環境の部分ですね、環境の部分は、特にこだわって作っているので、例えばこう足音を、聞き取って、敵の位置を、認識するとか、まさにシームレスな世界観だからこそ、環境の大事さっていうものを味わっていただきたいので、そこには本当にこだわっていますね。剣を抜いた時の音とか、剣がこう、通路の壁に当たってしまってこう振り抜けない時の音ですとか、さまざまな SE には非常にこだわって作っています。そしてもう一つありますね。いわゆる音声という部分でいくとセリフ、いわゆる声の部分ですけれども、そちらに関しては、ロンドンの方で、新たに収録させていただいて、 In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. Well, yes, of course. Thank you for sharing. I'm still an able pyromancer. I shall locate her myself. You are undead as well? Then we've no time to fraternize. I have my mission and you no doubt of yours. ますので、よりクオリティの高いものが、皆さんの方に、聞いていただけますし、この世界に没入するための、一つの大きなファクターをお届けできるかなというふうに思っています。ちょっとその今回のそのダークソウルというゲームに関してストーリー、そして世界観の部分を1から10そう全て皆さんにお届けするというのは、我々のこうゲームの作りとしてですね、ゲームを遊びながらストーリーですとか世界観に浸っていただきたいし、理解していただきたいという気持ちがあるので、プレイヤーは不死人と言われているアンデッド、死なない体を持った人になります。そして、そのアンデッドになってしまった原因である呪いというようなものを、旅を通じて、回復させるというか、呪いを解くというかといったところが目的となってくる、ストーリーになってくると思います。あとは皆さんの、プレイで確かめていただければと思います。ダークソウルの装備品は、ちょっとデモンズソウルとは比べたくはないんですけれども、デモンズソウルに比べ単純に比べて約2倍くらいには、なっているかと思います。それはもう装備に対しても魔法に対してもそうなります。で、さらにプレイスタイルの部分にはなるんですけど、当然ゲームを開始した時にユーザープレイヤーが、選択することができる、キャラクター、職業というかなんというかクラスみたいなものですね、っていうのは、10種類
ほど用意をしています。でさらにですね、このゲームの面白い点として、プレイヤーを成長させることによって、アクションが変化していくという部分もあるので、例えば、重たい武器をですね、こうゆっくりしか触れなかったところが、成長させることによって早く触れるようになったり、あとは体格というものもあるので、体格が細いキャラクターもいれば太いキャラクターもいて、それをプレイヤーの好みに合わせてカスタマイズできることになってますので、もうユーザーが満足いただけるぐらいのカスタマイズ性を持った幅広いゲームだと感じていただけると思います。今回はですね、このゲームはですね、巨大な敵も登場しますし、本当にもう自分が足元で、上を見上げても顔が見えないような巨大な敵がですね、登場したりもしますし、さまざまな、戦い方、を挑んでくる、敵がいますので、確実にですね皆さんに死をお届けできる、のかなというふうに思ってますし、単純にそれだけではなくて、フィールドの広がりとして、罠というのが一つピックアップとして挙げられるんですけど、皆さんの想像してないようなですね、さまざまな罠をご用意してますので、そこでは驚きとともに死をお届けられるんじゃないかなというふうに、思っておりますし、いろいろと意地悪なんじゃないかなと思われるような仕掛けが、盛りだくさんなので、ぜひ楽しみに。本作のネットワークは、ネットワークでの遊びという部分は一つの今回のキーポイントの一つであるかかり火というシステムがあるんですが、そのかかり火を、いわゆるネットワーク上でつながったユーザーが、いわゆる共有という形ではないんですが、一緒にその同じ世界を旅している仲間、プレイヤー、他のプレイヤーがですねいるという感覚を味わっていただけるようなシステムになっています。でさらにそれだけではなくて、いわゆる相互ロールプレイという形で言っているんですが、それぞれのユーザー、プレイヤーがですね、どういった立場を取るのか、ちょっとこれも制約という新しいシステムがあるんですけれども、いわゆるその立場に立つことによって、同じ立場の人間は同じ目的を共有するし、異なる目的を持つユーザーはですね、敵対関係が起きてしまう、そういったものが、オンラインのネットワーク上で同じ世界観の中で楽しんでいただける、ことができるようなゲームになっています。皆さんにですねこの、何千何百と、皆さんをですね死に追いやるであろうという作品を、お届けすることはですね、我々としても興奮しております。ですが、そういった、我々が遊んでいただきたい部分はやはりその達成感という部分がつきますので、このゲームを一言で言うとですね、非常に辛くて、食べづらい食べ物なのかもしれないんですけど、もう誰でも美味しく食べられちゃうっていうところが、一言で言うとこのゲームの全てかなと思ってますので、皆さん怖がらずにですね死を恐れずどんどんこのゲームをですね食べていただければ、我々が伝えたいことに、皆さん気づいていただけると。そしてそれをまた周りの皆さんにですね伝えていただけるというふうに、信じてますので、ぜひ皆さん楽しみに、待っていていただければと思います。Peggy 16.
Peggy 16. Peggy 16. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Sands Fortress is an old proving grounds built by the ancient gods. Very well. Now thou art a blade of the dark moon. Don't even consider visiting an Orlando. Not in your state. Like a moth flittering towards a flame. May the flames guide thee. Peggy 16. Das Spiel ist auf jeden Fall eine Herausforderung wert. The enemy AI has been improved dramatically. They cover each other, they heal each other, they'll parry and riposte for each other, they'll take hits for each other, which means that it's more likely you're going to have to work together with other players to try and complete the levels. Die Welt ist sehr komplex.
Das Spiel macht eigentlich sehr Spaß. Die Grafik ist auch gut. Ich bin schon zweimal gestorben jetzt. Also wenn ihr in Demon's Souls 100 Mal gestorben seid, dann sterbt ihr hier 200-300 Mal. Ja? Hi everyone, Tony here at Gamescom to talk to you about Dark Souls. I'm here with Matthew from Dark Souls community. Hi Matthew, how are you? I'm okay, Tony. Fine. So we're going to make you a playthrough of the actual version you can play here on the show floor, the version of Dark Souls, and Matthew is going to do that for us. Are you in? Yeah, okay, but I'm gonna go with the easy character just so I don't make a fool of myself. Okay, let's go. Okay, so I'm gonna start with Solera of Astoria, who's the slightly buffed up character for the demo. Okay. Testing. Yeah, so here's everyone's favorite dragon, which I'm hoping is going to kill a lot of people over the next couple of days. Just to give you an idea of how intimidating it is to stand in front of this thing. As you can see, those of you who've seen the E3 demo will probably notice that has changed quite a bit since the original one. It's even more powerful than it was before, which just isn't fair. I nearly started off my little demonstration with a death, but let's head on. Okay, you have to remember to check your corners. Whoa. Backstab and then a riposte. This boar, I think, is the first big challenge in this demo version. But we've got to try and get it on its own. Oh no. That almost went really badly. But I'll show you why the boar can be so problematic. But that's an armored boar. That's a trick of game there. An armored boar. The good thing is, though, if you get behind it, it has a weak spot. So you got to keep avoiding those archers. Don't do that. Yeah. No, I'm in trouble. Gotta retreat. So, oh boy. I got lucky there. Okay. Use the big sword this time. And that's that one dealt with. Now, this gate up ahead is already closed, so you've got to go this way instead. See, I have a the spear-wielding shield guys are quite annoying to kill. Usually you got to try and get around them. Yeah, like that. One of the things which really surprised me the first time I ever played this was these crossbowmen here. Whenever you get near them, they actually will pull out a sword and try and fight you up close. Just not something you'd expect. Now, this is the side passage. Let's chase this guy out here. Probably not a good idea. No, 2 for 1.
bear quite a resemblance to ones from the very beginning of Demon's Souls as well. Just as annoying. Whoa. And here's the first bonfire I'm going to stop at. I think I need a rest after that. Here I'm just going to show you, if you choose to strengthen the fire, you can offer up your humanity, and if you look at the number of flasks I have there on the bottom left, so that doubles, which is very helpful. You can see the difference because you're wearing a mask, actually. That's something I really look forward to seeing in the final game. These enemies are some of my favorite. This design is... Fight fire with fire. Oh. On guard. Okay. Never finesse fields, just use brute force. That's not working really well either. Oh dear. Oh, he's copying me now. Those enemies are very annoying because they seem to be much more clever than any of the enemies in Demon's Souls. They sneak up on you, they heal each other. The ones with the swords, like these guys, are even more annoying than the ones with the rapiers. Yeah, but you're lucky here, it's 1 versus 1. Just imagine when there's 2 or 3. I'll show a little trick for getting rid of those guys in a minute. There's another one coming this way now. Alright, if you use the kick, you can break their guard. Still doesn't stop them from pummeling you though. It's one of my favorite moves. Every fight against those guys is a struggle. We're getting to the part where things start getting really dangerous now. The Undead Church. It's one of my favorite enemy designs from this demo. Something really interesting is if I haven't got it here, but if you use the someone's used the Gravelord Stone, there are 2 of them instead, which is makes things a little bit harder. First time you see that shield, you just don't know where you're gonna go. But those attacks have a very long reach as well. You might have noticed there, whenever I first entered, I got hit in the back with a spell. Well, I'm gonna go and get the guy responsible. Oh yeah. So we have to be very careful not to run around corners without checking first. Yeah. Oh no. You can see I'm using the very easy character compared to the other ones, and even then that almost killed me in one shot. So, oh dear. A big part of what you have to remember to do in games that are difficult like this is just to separate your enemies out. Of course, that doesn't help if there's so many of them. Let's see, where's the big guy gone? Aha. Head upstairs and finish this.
nervous about this fight now. I'm not doing too good this time. This is, I think a lot of people said the same thing I did, which is that if there's anything that we could see in the very first play of Dark Souls, it's the most annoying, very similar to the most annoying boss in the whole of Demon Souls, and this is just the beginning for Dark Souls. But this is where things get very tricky. As you can see, I kind of collided with him in midair there, but whoa, tail went flying. I'm glad I got a chance to show that. It's something I was going to recommend people to try whenever they were fighting these guys. If you cut their tails off, it really limits what they can do. Gives you more room to strike them from behind. Alright, you'll see why this becomes difficult in a second. We all know that there's oh dear. No, this is why Solaire has his trusty lightning bolt. Wow, that did not help. Now you can make it. Once you've evened the odds a little bit, now you can go back in toe-to-toe. Something I didn't realize whenever I first played this at E3, but the shield is really valuable against that fire attack. Blocking the fire attack lets you wade right in and then counter attack. Problem is with all of his heavy armor, Solaire's quite slow. So. Ooh. Maybe he's unbalanced because he doesn't have his tail anymore. You think that would make it easier, but no. Use the big sword for the finale. Aha. And that's it. So I hope everybody gets a chance to try this out here on the floor at Gamescom, and maybe that little very badly done walkthrough by me might give them a hand in trying to beat it. And I hope to see loads of you here. Very impressive. So now you like it, you want more, go on the Facebook page, Dark Souls official Facebook page, go on to preparetodie.com, tell us what you think and ask us for more. Cheers. See you guys.